Kei te hāmene te Tari Reipa i ētahi tāngata mō te hauata kino i tērā tau i te marae o Manurewa i hapuru mai ai tētahi whare i ngā kāho i mate ai he tokorua i whara ai he kotahi. Kei a Rapaera Tāwhai ngā whakamārama. Koinei te marae o Manurewa te wāhi i tū ai te whare hauora. Heoi, nō tērā tau, i taka iho te whare, tokorua nā tāngata i mate, tokorua anō i whara. Tears come to my eyes and yeah there's a few more to come. Something you always dread, you know, your sort of worst nightmare, house falling on top of you. Kei te whakaae te Tari Reipa, ā, kei te whakatakoto hāmene ki runga i ētahi tāngata i raro i nā ture ratonga hauora. Kāore te tari mō te whāki mai kei te hāmene rātou i a wai, he aha rānei te hōhonutana o nā whakapae. I kōrero ahau ki te heamana o te marae nei a Eru Thompson, hei tāna kei te noho wahangū te marae i tēnei wā i te mea ko te whakaaro ko tētahi o nā mema o te poari ka hāmenetia. Hei te toru o te marama e tū mai nei ka tū ēnei rōpū e rua ki mua i te aroaro o te kōti. Rapara Tawhai, Te Karere.